Akiaria kagita ga kuthuja wagirithia bwa barabara wodine yawe, MCA Josephat Mugambi ni ainyiritie mworoto jwawe kutheremia ugendi na ukamati. Ni akathite ngwataniro yawe na ngavana Mutuma, akiuga ndugu injega gatigati kao ni itigirite maciara ja witi na mbere. Dennis Mugendi na nteto iji. Kianyongu, Karimba, Ikune, Ntherone, Thaisu, Tumutumu, Mwea, Usurune na ingi, kuma barabarene imwe gwita ingi, matinka niku jojurite wandini ya Kanuni, Igembe South, kuthondeka barabara iji, aria kuringana na MCA Josephat Mugambi, uria ijikene ni babaingi ta chairman, ni ati bubumanite na ngwataniro inene iria ethiritwe ari nayo na ngavana Mutuma M'Ethingia, na bu thirikari ni umbite ikumunurira witi na mbere buria burigaritie babaingi. Indi yo ngui tukurita, na nduca ikekwa ikuruura antu kenda tumba kwendemia material, ikurari akabari mono inya antu batiromba wita utuku kana muthenya. Indi ndona ri tukwona change itutethia antu betu na into kiria kana maendeleo ya permanent. Ngui utumia kurita na mbeca ciaku, ngui iria ikuritwa ndene ya Kanuni ward, support yetu na ngavana, ngavana erita ngui Miru yonthe. Indi ntikumenya we no eja akongerera, ethi baba bangi tukinja barabara inya inya, atwongerera batu ijili, either nontu inya bwa experience kana inya akoona miaka iria twaria mbunge, atuconsider. Indi antu betu nkumenya kwomba kwithira ikwakwa kuranjiririe ngui, indi inya naara kungi nkuthoania kukaritwa ngui buru, nontu ngavana naugite akarita ngui Miru ikari buria ikari. Buu nkwona mheshimiwa wetu Mwambi chairman akituthithiria mantu jamega, nontu bwa kwithira kinya na nkwona gukinjwa barabara ii yetu iji yethirite ina kaita kaai mono itarikanwa, indi mwanka ya thaa ii, kuma bekugwata ngavana umwega, chairman, na mwiti kututethia twi akari ba Kanuni. Barabara iji ithondeketwe imwe ithiurukirite kinya irimene na gukurukira mitirione na minamirone. Ira barabarene ira akuthure ni barabara itakuthurwa ringi, nontu uria riria ukona erite inya barabara nkomongone, ukiakwariria antu kirima ki kona uu, ki nikio gitawa iyara ruku. Aria irathiurunka barabara minja bwea, ukariria ukiakwariria barabara iu ikara yera ita mbinguni. MCA amwe na akari bariuga inyingi akui cionthe iria iri njarene cia kaunti ni ciagirite, indi mpanga yarara na cia mubunge John Paul Mwirigi irio ya Ntherone na ingi, na barimwira nathondeke ngi imwe ikathukia muthuri. Kaingi nkwigua sana Usurune turia na tugwithirio. Njeri wingi na CT, icia MP wetu, uu natuterwa piu. Ngwa wakwa inya ngatoro inya gana kawe ya mutarone kakaunika inya mauru na njara. MCA wetu niwe uciumia. Nawe John Paul, ukani, yani ugakwa kibindi giki kathira utaturutira njira. Nja kuru siri ya kura, ugateka na umi. Uke ukwamila barabara iria nkua cia John Paul. Ukialile bora ikari nkomongo ake. Kuu Mwambi ndabwithire barabara ciawe. Iria itieli ni cia John Paul. John Paul no atwi njira thaa ii ciawe cikawatana na cia Mwambi chairman. Batwi, rugendo rwetu rwa safari yetu ikethira i sawasawa. Dennis Mugendi, Weru TV, wandini ya Kanuni, Igembe South, kaunti ya Meru.